Prinsessit on saavunut hotelliin nyt. Jolla. Ja kuidas tundub? Noora, kuidas sulle tuva meeldib? No, okay. Niin, mis siin veel väga hea on? Telekas. Telekas on suur. Ja peegel. Kuidas on temperatuur? Miinus 20 kraadi näitab juba. Näed, kuidas sulle 20 meeldib? Liiga küll! Ära räägi, kuidas sa teed mida? Kuidas ma teen kahe puffiga seda? Laiskvorstid, lähme välja! Miinus 23. Riinu on päikse miinus käes. Miinus 22 kraadi. Miinus 22 kraadi, jah. Suurepärane. Ei ole. Praegu on hea mägi, naudi. Täna liiliselt. Oja, kukki. Vasaku või rohkele rohkem. Palluta välja, pojale jõusti. Jõusab veel rohkem. Väli see sõna veel rohkem. Ei ole hullu. Oja, veli sõna veel, jah. Ja pikka liugu, pikka liugu. Siin lasi vikremalt minna ise. Suure põrane. Tuleb meie ajavõistu. Otsa! Go! Juba läheb päris hea. Läks, Vander! Hoog sisse, kõik lõug! Äite küll, läks! Jooksed kas või! Trigid mööda, kui saab! Läks! Ja pööre suure kaarega! Tip! Vastu suvalikult vähe loista! Vastu! Tõuke juba! Läks! Hoog üles! Ei loista, vastu rohkem! Vastu! Tõuke! Väga! Kui sa Vander suusad pani? Kuidas meeldis? Hästi. Väga meeldis. Aga meeldis? Tuled jälle? Jah. Alguses oli vaimutrenn. Et oled rahul? Jah. Ikka meeldivalt jah, seisma ei saanud nagu jääda, kinnast käest ära võtta ei saanud. Aga siis lihtsalt ei tule midagi, onju? Tulge trenni, trennis on parem. Head asjad tulevadki raskelt. Taavid, et ma ütles aitäh Urmasele, selle organiseerimise ja seltskonnas kõigile. Ma olen väga rahul. Ja läks paremaks ka, kuidas tundub. Mis sulle kõige rohkem meeldis siin? Sõbrad sobisid kõik? Jah. Aga mis asi siin rohkem meeldis? Mäed. Kuidas sul selline oru on tekinud? Ma ei viitsinud kodus istuda, midagi polnud teha toas. Ja oledki meestega sisuliselt võrdne juba. Aga toakaaslased meeldisid? Kas nalja tehti? Kas sa suudad mõnda head nalja meenutada nende vastu? Kannatab kaamera kriitikat. Ei ole, üks ei kõnemus. Mis mõtetega sa tulid ja kuidas läks ja kuidas sa nüüd ära lähed? Tulin, sest
ise käskis ja sellepärast ma tähtsin, et see on hea toit. Aga nüüd lähen ära tugevamalt ja parema tehnikaga. Noora, kas sa haajas olid käinud enne? Ei. Et esmavõrde kogemus ja parast sok nii vaimule kui keha. Äh, toit oli päris hea minna. Toit oli hea. No, tõeldakse, et haajasse laagisse, siis noora ütleb, mina pean, ma nägin, ma lähedalt. Missugune trenn kõige rohkem meeldis? Mäe peal ja tegime alamest. Siis oli kõige rohkem jõudu veel alles, äkki sellepärast jaksas üles ronida. Siin haanis on rajad, aga... Mis sa teistele ütled, kes ei tulnud? Kas tasub tulla? Jah. Ja nüüd lõpsuna. Laulu salmiga. Tulge järgmine aasta, laagriste!